Laithanai 22nd August salmario Khumulwngni BJP party office bai sukrub khlaijakmani koktisalo a thaino visit khlainani thangkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. A salo visit khlaimani jorao BJP ni haste tangphang Bipin Debbarmano karwibo manjakha BJP ni adong Sodagar Koloi, Machi Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok. Abo hai kheno logio tongkha Radhapur thanani police. Visit khlaimani yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma saka. Actually, miya chini party ni hoite every mondol hai ka Bidhan Sabha o chini kaisa kormosuchi tongmani. O kormosuchi hwnkhe Rajya Sarkar je bigoto electric bill no twinai borokni bisingo je kaisa problem tongmani, abono chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji tei bini power minister chini boristho montri Ratan Lal Nath ji soho kai borokni cabinet pura decision nawi je electric bill je bokeya tongmani ba buktoki tongmani abono bahai kai joto borokno mukub khaina bagwi decision nawi nai Rajya Sarkar kaisa uddog nakha, to Rajya Sarkar no dhonnobad hai ka hambai yapharwi protekta Bidhan Sabha no miya chini kormosuchi najak. O kormosuchi o protekta Bidhan Sabha no Takarjala ni bisingo bo somoboto borok oro Khumulwngo khlaina naikhna. To abono khlaina bagwino borok oro kuthumlai tonglaimani, bwrwi chwla jotono achuklai tonglaimani. Tei borok phaigra twi ba phai tongo hwnwi naisinglai tonglaima jorao hothatsa kwbangma borok, kisu borok phainai. Da silai patham tamo tamo rok najak hinwi khwnao. O jaga to kwrwi, spot o kwrwi, tabuk je borok bai kok samani pore. Phainai hamla khaikha, gari gura swbaikha, bike hoito miya norokni news media ni madhyome no chwng nukha borokno. Hwnkhe chini kormi rokno dabai rok tanna rok naikha hinwi baksa harok twi kharbaikha. Somboboto arms mane silai patham bo thonlaikha hinwi khwnao koklaina bagwi. To obo hai no tini chwng chini state ni hoite phaikha omono miyani je ghotona tini miya to aswk accident kotorma wngwi thangma ba chwng bujibo phaimaliya. Tini phainai omoni pura tamo tamo ghotona wngkha, agami dino bahai khe tamo khlaijaknai. Ang je khwnamani FIR bo khaijak hinwi khwnao, jara jara fight khlaikha, bono identify bo khaima hinwi khwnao. To ain ni mote to ain cholinai, phano somajo mai khai je borok phano mai khai samung sitra tangna phaikha, ba mai khai nai ekta Khumulwng naithokma jaga, election ni pore bo se naithok khlai oro jaga, santipurno tongwi tongma jaga o, hai khai tungphlaina bagwi, kaisa bai kaisa no joli ri bulai rina bagwi omo khe je samung sitra tangna phainai rokno ang koboknai, bo jesa somaj ni phano wngthu, je somajo samung tangnai bo kuno dol ni wngya, bo kuno party ni wngya, bo kuno dhormo ni wngya, kuno jat ni wngya, somajo omtwi hai borok rokno je kuno jaga ni phano wngthu, je society ni phano wngthu, society ni borok no ang koboknai, omo hai rokno identify khlaina ain ni yago yapharna bagwi. Tangwi hwnkhe ek dui jon ni bagwi onek somoyo poribesh nosto wngo. Jate abo hai rok wngya twi khainai chwng OC bai bo kok salaikha, boro babu bai kok salaikha. Boro babu bo borok bo miyan simi jara FIR khaijakha, borokno naitugwi tongo hinwi sao. To jara prokrito asami borokno jati jati romna bagwi nai chwng boro babu bai kok salaikha ebong chwng upor moholo bo kok salainai, ebono twinai jara amo hai samung sitra tangnai, borokno jate jati jati romwi nai aina o tei twrang wngkha bichar bebosthapona jehetu tongo songbidhan ni mutabek. To omo hai samung tangnairokno ang jotono sanai, o Khumulwng amchaini bororokno, chini jara santipurno Khumulwng basirokno ang koboknai, jara omo hai samung sitra tangnairokno, borok kuno dhormoni kwrwi, borok kuno jat patni kwrwi, jate borokno je kuno jaga nukha hwnkhe police proshasonni yago yapharina bagwi ang koboknai. Abo hai khe je norokni je kormosuchi tongmani je electric bill bokeya, je abono tiki tingwi protek Bidhan Sabha khai tongo. Miyani salo je o pandano ba rally no tini nai je kunu thanao mane permission najak da? Najagwi tongkhe tamoni bagwi abo hai jorao borok oro kwrwi wngna nai? Borok program wngkha Jompui o khlainai. Oroni simi je oro local ni borok thana bagwi borok o jaga kisu borok se gathering o 20-25 jon bwrwi chwla phailai tongo, naisinglai tonglai ma jora se. Hai khe phainai hothatsa achomsa omo hai khe ghotona khai phaio. To program to Jompui jala wngna tongmani. To o jaga yang Khumulwng ni borok thangna bagwi nai. Hoito oro kisu borok 20-25 jon gathering wngwi tongo, mane bwrwi chwla jotono kaisa gari o khai thanglainai ta. Obo hai jora to omo hai je ghotona wngnai ba khlai phainai to kebo sai manya. Aboni bagwi chwng to party goto babe je Jompui jala target aro se program wngna tongmani. Oro je amhai wngnai ba ahai wngnani sema khai to age oro no police no information rijak khamu ba ri khamu. Omo unfortunately amhai wngnani tongmani ya. Tabuk abono karwi je obo hai khe Khumulwngo uram uram no abo hai khe je party ni je oro obo hai mane lukurokni tong kwchangno bera rwnairok kiba hapangni kok tei obo hai bwskang salai step naharjaknai. Obosoi ang aboni bagwi o Khumulwngni joto lukurokno oro tongnai chanai Khumulwng borok jotono, borok santipurno borok bo naio. Aboni bagwi jara jeni mungwi FIR khaijak kha, jate sorkarno sohojogita khaina wngthung. Ar borokno, borok wngkha kuno jat pat kwrwi, ang bar bar sao. Borok kuno party ni colour ni ya, borok kuno jat pat ni ya, borok kuno dhormo ni ya. Somajo samung tangnai, sitra tangnai, ba sikok makhor bo kuno dino kuno jat ni wngmaya, kuno dhormo ni wngmaya. Bo samung sitra tangnai mane samung sitra tangnai no, somajo bini porichoi samung sitra tangnai no. Aboni bagwi ang jotono koboknai, police prosason jebabe samung khlai tongo ba naitugwi tongo, je para o phano thangwi kaitho ba je jaga phano tongtho, police no information riwi nai ba police no sohojogita khaina bagwi nai, ang jotono thani koboknai. Karon tangwi himba borok tini hoito party office phai, party office ni swbai paikha, gari gura swbai kha, borokno bunan tongna naikha. Khana je nini para thangwi nini somaj no nosto khai glak ba nini para thangwi bulai toklai wng glak, abo kunu guarantee kwrwi. Aboni bagwi aborokno sohojogita khaiya kwrwi police prosason no sohojogita khainani bagwi ang joto lukurokno kobok. Khumulwngni simi Rajuni kokthum, Chini Khorang.